ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯍꯨꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ Ngarang numidang athengbada wangu ahalo parking gi sanglenda yamlaba imasingna ahing yarekhiba aduda pendaba phongdokladuna wangu dagi yumna medana hai thokliba lan asi kayam kuina sokna khigadori amadi lengakna kayam kuina tumina yengduna lekhigadori bano maitei nupi sing asi malemgi phampakta achoba mingchat amadi izzat amaga loinana hinglibani masida BJP Manipur Pradesh ki president oibada natana manipuri maitei nupi singgi luchingbi amasu oiribi Sarana Kutta Maira Pairaga Maitei Leba Kandaba Yade Haiduna Lamzing Bagi Mahuta political party Masel Hunaduna Ladiba Ase Apenba Oide Haike. Makoina vote lepkiba matam assembly the laws hemba matamda makoi se sumaina maitei lebaksi kanba ngamoi haina wasak lawkibra ngasiba moina tuminna leiba prajagi phorau amata tabida base yamna pende prithibida maming chatlaba nupi lan haina khangnariba malemda ani sudraba asida nupi puna maki lujingbi oiribi imaibe ma sardana ngasi lujingdana nupi ima puna maki mako oidan ima oina leibi mahakna lujingdana aikhoidi khutta maira paiduna maitei lebak Bade, Sinina Saleng Topira, oh, my daily bacalesi, Sutungi, the Makta, Haidan a lepidaba, Tawomatan Topa Migi, Asoiba, Congress na Haibani, Adugi party, Adu Haibani, Hundanang Base, Yam the Pende, Nupia Moraga, Nupigi, Pucente, and Dabamali, Wangu Praza, Sisu Yam no Ware, I know Bramis, men Mardigila, Bakuki, Karana Zangelaga, Makoina, Quigi, my daily backsida. Popi thaba yadraganda makoina maitei de ot panaiba tauriba puna ase sarkana tumina taduna leibiribra moina ot panaiba geng repis taudana maitei nupi kayagi jet manghan khibadadi sarkana tumina taduna lei aduga makoigi nupi ama katang phi thongdana chatpagi da maktadi haibaduna khudak tamogi kainopi karigino maitei dina losallaga thamiba nokoina kukibuna kangkhalise kari marangino Nangsina maitei nupi bu ijana mata leida boina khanbiri se kari marangino maram chana thabak chathabiro natragadi assembly honda isa mayam sidringaida maitei nupi mama oba khoi singja hana siba changal isa sing leitragadi mama khoi hingu bai kari arthaleye asuma sarkar na khangbiyo Amaromda Wangu Maira Paibigi Secretary Sawal Semthoinuna Haikibada illegal immigrant oibagi wafam loina toktholaga India amadi Manipur lengaka su chatnakiba kuki militant singna sugi ground rule thugairaga violence ke thabak kaya chathariba asida India amadi Manipur lengakna kari action lokhatkrabage tampaki mafam kayadi irang ama thokpa matamda khudakta action lokhatuna security force na action lokhatli adubu kuki singna violence ke thabak tawbadadi ngasi fawba action amata lokhat Udri. Thawong kaya asina kuki amadi kuki militant singi mathakta lengak na karigumba amata tawbang ngamdrabara haibasi achawwa wahang ama oihale. Maitegi MLA Minister Singh asisu makoigi imung manung amata asok apan amadi asi ana yaude haibagi damak tumina lairibra madu oiba taragadi MLA Minister Singhgi nupi singsu chingthoktuna Maira Paibi Singhgi marakta yahallagani haike. Maitaya Khogidi, Misang Kanam Talazadre, India Sakanasu, Akogi Misang Vidre, Manipur Sakanasu, Kogi Misang Vidre, BJP Sakanasu, Congesa Tainare, Congedasu, BJP Tainare, Nuhogi, Imire, Mantrigi, Matsamasui, Adegi Magi Nupi, Karigumas Ho Patargadi, Mantri Badonsin, Tora Galantina Gadra, Muhoidi, Manipur Masa Natabra. Hosip Havano na tumin na laibasi karigino, Manipur na asiyong na waraba, Nupi mayam singna, ahing kayam tumdana, yari iba itsa isu kayam na sidana, Hosi laibasingse, Minung Simati about Pidribas na karigino.